Hello viewers, once again, apni sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura first te janai di ase. Aji laga topic tu hoile moi peace opor te kotha kobo mon jai ase. Khali topic nohoi, hoile bi related news khan bi tu milai kena aji moi laga bhabana ekta duita peace laga opor te share kuri dibole etu video loi kena aha ase. Etu para viewers khan apni first to last tak sai dibi. Aru kunuba notun manu khan moi laga channel te ahai kena ase koile morom para channel ke bi subscribe kuribole request kura first te janai di ase. Dunia te mohan bhabana nisna thakibole, mohan para expect kura nisna thakibole mohan peace lage. Kiman bi dhun hobi, kiman bi properties thakibi, kiman bi develop hua aro bhal hua jaga te thakibi, tate peace nai koile toh mohan ekjon ekjon ke bhal relation thakibole naparibo, mohan bhabana nisna thakibole naparibo, mohan expect kura nisna berai kena dunia laga sundur tu mohan enjoy kuribole naparibo. Etu para mohan peace tu lagi lagi dunia te bhal para bohibole. Jua sal 23rd May 2023 din para suru hoi kena Manipur te violence hua piche te aji 1 sal 2 days hoise. Eneka Manipur state te Manipur manu khan para peace mangi kena 1 sal 2 days hoise. To mohan sob dikhibole pa tu hoile etia tak peace tu restore kuribole napari kena ase. Etia moi laga bhabana hisab te peace tu ekta cheez kuntu export kuribole aru kuntu import kuribole cheez ekta nohoi neki bhabana ekta ase. Manipur te mohan sob jana tu hoile central para bi bishi try kurise. Modi ji naha para ase ena bi koise, hoile bi etu bi nohoi. Amit Shah bi ahise, Rahul Gandhi bi ahise, aro dusra politician leaders khan para bi central para bishi ahise. State government N Biren Singh para lead kuri kena, chief minister para lead kuri kena kiman kosis kurise. Etia tak peace tu restore kuribole napari kena ase. Etia for example, neighbors mojon jhagara kuri kena thakise. Dusra manu khan etu case solve kuribole ahise. Case tu solve hoise. Hoile bi neighbors mojon ekjon ekjon ke forgive and forget nathakise koile tu etu case solve hua tu meaning nohobo nohobo. Etu nishina hi tu moi dikhibole para tu hoile Manipur manu khan Meitei hobi aro Kuki hobi. Niju laga family laga dear and nearest one life loi dia nimite. Niju pra eman sal and sal mehnat kuri kena lua ghor hobi, nohoile dusra properties hobi, biya kuri dia nimite. Community khan jama kuri kena, bhabana kuri kena, crores and crores, lakhs and lakhs phelai kena bona, tahan laga worship places. Etu khan ek din te, ek mohina te khotom kuri dia tu hoile, sob manu nimite mon bek hobole chance ase. Eneka tai khan laga years and years posna olai kena lua properties, aru niju family laga near and dear ones laga life lui dia. Etu laga opor te Meitei pra bi aru Kuki pra bi etia tu hoise, etia tu hoise. Ekjon ekjon ke maaf kuribo de koi kena etu within pra etu peace tu no ola tak tu moi bhabana hisab te dusra manu khan kiman ahi kena bi bona bi peace tu restore kuribo naparibo neki? Moi bhabana ekta etu koi di ase. Agir koa nisna Kuki manu khan pra bi toh Meitei manu khan ke mohan galti hobo pare, apna khan bi galti hobo pare, eku nohoi, etia toh peace kuribo de koi kena koise koile, peace tu hoile ekta within pra olabo lage, not from outside. Outside pra bona tu hoile etia nimite time being nimite hobo pare. Eneka hoa pra Amit Shah bi ahise, Rahul Gandhi bi ahise, N Biren Singh pra bi try kurise. Aji eneka hobo de, acha, kali alag jaga de eneka violence olaise. Etu jaga de mara mari hoise. Etu nimite ase toh revengeful heart etu. Moi laga family, near and dear ones loi ja nimite khun mangsu hoa pra moi laga mon bithor te ekta kala bhabana tu thakibo na. Years and years dukh pai kena bona ghor within a second biya kuri dia nimite moi laga mon te etu kala tu pukhi thakibo na. Etu kala nahata tak tu, ai, ki ase, maaf kuri dibo, etu kala tu niju laga mon pra nahata tak tu peace tu nahibo. Aro peace tu nahabo naki, moi laga bhabana etu ekta ase. Pusung din enaka peace na ani kena ek saal hoi ja nimite government pra bi kosis kuri ase, dusra neighbors khan bi dhamadham kosis kuri ase, especially Naga manu khan mohan pra bi. Kuki aro Meitei majote mohan neutral hoi kena peace banabole kosis kurise. Etia tak peace tu restore kuribo napari kena ase. Ena hua pra pusung din Meitei buri khan bicycle rally te takhan ekdam mon dukh hoina ek saal hoi jai ase, Manipur te peace restore kuribo napari kena. Kun pra restore kuribole ase? Takhan kanda, takhan ekta resentment dekhai kena takhan rally thakise. Etu laga rally te sabse mon dukh ki dikhise? Mohan sob pra news te dikha. Soijun buri khan takhan laga chuli shave kurise. Chuli, maiki khan laga chuli tu ekta significance ase. Alag alag country laga culture ke saise koile, maiki khan sob pra tu hoile chuli tu lamba rakhibo kena sob laga culture ase. Etu chuli lamba rakha laga meaning ki ase? Blessing, dignity, respect, beauty, aro strength. Etu laga significance hisab te, niju niju laga culture hisab te maiki khan chuli lamba rakha tu etu ase. Aro religious laga line te saise koile, Christian laga Bible te maiki khan laga chuli laga importance bi koi kena ase. Aro Hindu manu khan bi enaka koi, chuli lamba rakhibo lage koina. Muslim khan bi enaka koi, Sikh khan bi enaka koi, maiki khan chuli lamba rakha tu hoile ekta respect dekha laga ase, ekta beauty ase, ekta dignity dekha laga ase, ekta strength dekha laga ase, ekta blessing dekha laga ase koina mohan etu dikhi, aro mohan sob laga culture te etu thaki. To pusung din etu chuli shave kura meaning tu ki ase? Meaning tu ekdam mon dukh meaning ekta ase to. Manipur te peace na thaka tak to ki ase? Upai nai. Moi laga dignity thakile bi to, moi ke respect thakile bi to, moi ke blessing thakile bi to, moi ke strength thakile bi to, Manipur te peace nahaise koile ki meaning ase? Meaning nai, moi tu meaning nai koi kena chuli shave kura laga ase to. Peace na pa tak tu hoile moi laga blessing bi jabo dibi. Peace naha tak tu hoile moi laga strength bi jabo dibi. Peace na thaka tak tu hoile moi laga dignity bi jabo dibi. Peace na thaka tak tu hoile moi laga respect bi jabo dibi koi kena maiki khan ekdam mon kuri kena, ekdam resentment dekhai kena tahan soijun buri khan chuli kata mohan dikhise. Etu bishi mon dukh khobor ase na. Sabse mon dukh khobor etu ase. Ishwar pra iman bhal pra bless kura chuli kata tu hoile etu mamuli nohoi. Last option etu ase. Government ke tahan laga mourning nohole tahan laga resentment dekhai dia tu. Alag rasta na thaka pra. Sob kurise, sob kosis kurise, peace tu restore kuribo para nai. Last option, Meitei buri khan pra Manipur te peace ani dibi koi kena tahan laga mourning, tahan laga chuku pani dekhai kena etu kuri thakise. Etia mohan as a Christian state, mohan ki kuribo lage? Poisa toka pra madad na dibi koa nohoi. Dusra line te madad na kuribi koa nohoi. Agire moi pra koa, revengeful heart na, etu kala mon, etu nahata tak tu hoile peace tu nathakibo. Peace tu nahibo. Ekta revengeful heart etu hatai dibole mohan prayer te madad dibo lage. Bible tu koi kena ase ki neighbors khan kandise koile tu apna kanda nishina feel kuribi. Neighbors khan khushi paise koile tu apna niju khushi pa nishina feel kuribi. Neighbors khan dukh paise koile tu apna niju dukh pa nishina feel kuribi. Bible tak te bi koi kena ase. To mohan laga neighboring state Manipur tu iman dukh pai kena, iman kandi kena ase. Kiman manu life loss hoise, kiman properties loss hoise. Etu laga violence te, etia tak jai thaka violence te. Etia 1 year and 2 days hoise. Etu pra as a Christian, etu laga revengeful heart hatabole tu mohan through pray paribo niki bhabana ekta ase. Etu pra Christian bilak manu khan mohan pra Manipur manu khan nimite ekjon ekjon ke forgive and forget kuri kena etia tu tahan laga majote peace anibole mohan sob pra para tak tu hoile prayer pra madad dibo de koi kena aji laga video pra mohan sob pra jana opor te moi laga bhabana, Dunia te sabse important cheez tu hoile peace ase de koi kena etu laga opor te moi para feel kura, moi para bhabna kura ekta duita kotha through this video share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video and see you on my next video.